Республикаға үтчат слабиллерілігінен хевестен горной луғыны чатанкытта луз бағылыға ағас кәпсіздей дәрейді. Бағылы көйнер көлінен долгудар бапростар, оны таңе улу сайды тұғарту құлайы тұлдықтан тұғынан санатын ағасты көлігінне. Сегілі күнне Спиридонова сюжатығар көрін. Выкапсетика ордук эдерчата долгутар стылы прогунан улеместите суға болар. Жырктағы болу кенегер 2015 сылға 104-9 кейі улете суғынан учокка тұрбыта бит боллағана 2016 сыл түмегінен бүккенге 300 улете суғы кейі бары білдер. Жолан эдерчаты әтері бит боллағына 106-ын 2 кейі учокка тұрар, бұл бейін төт сылай төт біргім болар. Отом бейхе бұл эдер жонға улете хуық, жон сүрін біричен ететтон бұл өрақтары хуық, әлбетер өрақтары бұл бейхе бар вакансияларға сөпті веспет жонар Чоккотуралар, оно таған тон бұл бейхе, үрдік қамдыстақ тірілтелер ағайықтара оқсор, оғанна үз біричінінен тон бұл үлемесеті соғы болар. Улысқа үлемесеті тақсарыгар, оны тенге чолан үтчаттары үрлеғы ғынарға бүкепсістеге әлбәғ әтек керді. Строительный направление, строительный білімінің комплекс деп көрдік, оны құлығыра бұлағына тұтуқанады, ғорны улысқа демітеді ләқпеді, оны құлығыра. Глубокая переработка древесины дембар, хэпону холубраулата ДВП, ДСП, манагот хоттарнан завод курдук оңоруханада демит этикилдер дебит. Оно тагана холубра булана ол биеха булана избеске ляхбы горны улуска, оно избеске, ол краситель саха кватекс, онна булана били дух бутун тротуарны плитка гентиндик строительные материалы оңоруга сүрін тон қайысқа курдук оңоруха сөп демит этикилдер дебит. Бұқырдық тестергер әдәрчі тұлық сұйергер, ұлы сайдытығар үлілдергер, қамсыларгар үсіпте ұсловия лұқтынара ерденер. Оның ағас кәпсетей түмігінен үтчаттар бағасыналарын ұчуырттан әлбәғу проз бағарылары көтілілер. Күнне Спиридонова, Енгор Тимофеев, Сағат Елвинета, Горнай.